Mansai godang nijaha komentar na mandok, ndang tingkos adat Batak i, munafik do adat Batak i, jala tarevisi ma adat Batak i. Kalau kita mencerna apa yang menjadi respon dari audiens, banyak sisi positif dan negatif. Kita tidak mengatakan bahwasanya adat itu lebih hebat dari peraturan yang ada. Bahkan ada yang mengatakan Undang-Undang Dasar aja bisa direvisi kok. Ya, tarboha roha adat Batak i. Sebenarnya, mari kita letakkan porsi adat Batak itu pada posisinya. Seperti case yang terjadi, kenapa ibu kandung dilarang memberikan ulos? Kan dia yang melahirkan. Bahkan dia membiayai sampai dia jadi sarjana. Masa gak ada penghormatan, gak ada penghargaan? Dalam hal ini, kasuistik tadi sangat berbeda dengan relevansi adat. Selalu kami katakan, molo naung marhuta do muse inanta i, ndang be paniaran manang inong ni sada marga be nasida. Holan i do. Kalau masalah kasih sayang, nggak harus di peradaton itu ditunjukkan. Toh juga peradaton itu sudah dikangkangi oleh pihak yang merasa dirinya terzolimi. Alani unang gabe adat i tabaen gabe sangkalan. Unang gabe adat i tadokkon ndang tingkos be. Unang tadok adat i taganti ma i. Ompunta sijolojolo tubu martungkot tu Sialang Gundi, angka adat na pinungka ni ompunta na parjolo tapaihutihut sian pudi. Adat Batak tidak skeptis. Adat Batak itu tidak statis. Dia selalu dinamis. Banyak fakta yang kita katakan adat Batak itu dinamis. Yang pertama, najolo molo dung sidung pesta pamasumasuon dohot pesta unjuk, ro dope paranak di na laho mangulahon paula une dohot hulahula tingkir tangga. Alani aha do gabe direvisi saonari? Ala perkembangan zaman. Boha carana molo penganten di Papua, adatna di Toba, ingkon baenon do songon na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, paula une dohot tingkir tangga. Dari sisi biaya dan waktu, mubazir. Alani i do asa didokkon ompunta sijolojolo tubu martungkot tu Sialang Gundi, adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu tapaihutihut sian pudi. Lapatanna, memang kalau bisa direvisi, why not? Kenapa tidak? Alani do gabe muncul revisi adat, adong istilah ulaon sadari. Itulah bentuk dinamisnya adat Batak. Na paduahon, alani situasi dohot kondisi di piga-piga pesta, terutama di Kota Medan alani Covid, ndang dipamasa be marsipanganon marpiring isarana. Gabe nasi kotak. Na patoluhon, di tingki manjalo haroro ni hulahula dohot tulang, nga adong be merevisi pasahathon songon somba ni adat ni tu angka situa na torop, uduran ni hulahula dohot tulang na ro, ndang be di tingki manomba-nomba be. Di tingki parmasuk nasida, nunga dipasahat be songon ganti ni somba ni sian hasuhuton. Dari sisi penghematan waktu dan dari sisi disiplin untuk tidak mengikutsertakan orang-orang yang dalam tanda kutip tidak bertanggung jawab, itu sangat positif. Dan kami dari pemangku adat mendukung. Alani i do molo didokkon hamu revisionmuna adat, revisi hamu ma di margamuna, Amang. Alai molo di hami huta na mora Pakpahan na adong di portibi on, ndang revisionnami adat alani kondisi viral na adong di sosmed i. Sebagai pembelajaran, ya. Alana adong do hata natuatua na mandok, aek godang do aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Alani i do asa dipatupa andorang so martonggo raja manang maria raja, dipatupa do tonggo saripe. Lapatanna disi holan hasuhuton bolon ma mardos ni tahi, mardos ni roha. Tu dia songon dia boha baenon asa uli denggan ulaon i. Disi ma dipatupa kesepakatan-kesepakatan di angka na marhahamaranggi hasuhuton bolon. Sungkun-sungkunna dohot do inanta pangintubu i ro tusi na tingki pados tahi manang tonggo saripe? Jelas tidak. Kenapa? Ndang bagian ni keluarga ni amantana be nasida. Alani unang tortori na so gondangmu. I do tona. Jala i do poda. Molo naeng hot ho gabe raja di hutam, bagak ma baen ulaonmu di hutam. Alani do asa didokkon di dia tano didege, disi langit dijunjung. Nggak mungkin lah, kalau kita bukan warga negara Indonesia lagi, hak dan kewajiban kita sama seperti mereka yang masih menjadi warga negara. Ingatlah itu, kawan, tidak ada privilege bagi ibu kandung yang melahirkan, yang membesarkan, yang menyekolahkan, mengkuliahkan. Kalau dari sisi adat seperti yang kemarin, kalau mau, simpel kok. Hak normatif dan hak yang melekat sampai kapan pun itu ada di orang tua si boru muli pemberian adat ulos hela dan mandar hela. Tidak ada yang bisa melarang dan mengambil hak itu. Tapi jika kita tinggalkan hak kita itu, janganlah kita menuntut. Hanya itu. Unang alani sangiris gabe sega susu sabalanga. Unang alani hansit rohanta mamereng situasi na viral i, gabe tadokkon na so tingkos be adat on. Bolongkon ma adat Batak on. Ayolah berpikir jernih. Alani do, molo naeng tapature adat i, talean rohanta. Banyak memang yang harus kita revisi. Jala unang dokkon hamu raja parhata marlomo-lomo. Kalau kita mau menjadi ambil bagian, masuk kita ke dalamnya. Asa boi marsuara hita. Alani di hamu angka dongan, molo adong ingin di hamu naeng merevisi, revisi hamu ma di margamu. Asa raja hamu jala unang tatortori na so gondangta. Horas ma, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna.